tiše. Ajde, zvončići, zvone, čekaj, na dno, čekaj gore. Viki! Ajde, sad pleši, za ruke ispred. Sada će Vikica Rakot pjevati pjesmicu Zvončići. I ti ćeš otpjevati Zvončići, oba dve. A ti ćeš otpjevati pjesmicu. I ona sama da ne zna mama ružice brala dragome svom. Anko, Ančice, ajde Viki, dušo i srce, tebe volim ja i više nikoga. Bravo! A sve ptičice iz gore, koliko to pjeva? Sada mora ovo biti, zastor mora biti, sad vi ne znate kako to ide, to se mora O, gotovo, kabo! Idemo sad, ponovo vratite da li dolazi nova predstava. Novo, idemo novo. Ajde, vratite tamo to. Kak ide novo? Koju ćeš sad pjevati, Helena? Koju ćeš sad pjevati? Como se diz predstava em português? To je predstava. Nova peça. Nova peca. Ajde sad pjesmica, ajde. Sve ptičice iz gore, sve ptičice iz gore, sve ptičice iz gore, pustile se na more. Samo jedna ostala, samo jedna ostala, samo jedna ostala, koja nam je pjeva. Gotovo? A da, nije gotova predstava.